Uk. Uk. Ay akka ad aẓeɣ ass-agi. Azeɣ d tasemmaḍin ayagi. Rǧu a winna, rǧu, uɣal kan ar deffir. Anwa i d amezwaru? D nekk. Anwa ara awiɣ tura? Anwa sdeg-sen? Wagi? Xaṭi, xaṭi, wagi d azeggaɣ. Wagi, iger akk. Ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ aɣelɣu-inu. Efk-iyi-d wagi atan. Aḥay, aḥay, atan yewweḍ-d. Awi-d kan. Ah, idrimen, ttuɣ akk ẓriɣ. Oh, i d-qqar ad iɣ ttuɣ-ten deg uxxam. Muqel, axxam-iw atan deffir-agi. Tura dɣa ad k-ten-id-awiɣ. Efk-iyi-d kan wagi tura ad k-ten-id-, acu? Ah, ur k-id-iṣaḥ ara winna. Ax a mmi, ax. Ax la crème-ik. Acu? Immani wagi inu, d acu-t kan wagi diɣen? Qqim kan dagi tura ad d-uɣaleɣ. Astazya, astazya, astazya. Ugadeɣ ad d-uɣaleɣ ur t-id-ttafeɣ ara dagi daɣen. Ay a baba uḥnin. Ad d-afeɣ werɛad yeṭṭaxer ass-agi. Ayhu, ay acḥal i yemsaɣen. Aqi wwiɣ-d idrimen. Efk-iyi-d kan ayen wagi. Acu? Raǧu kan nnuba-inu. Imeɛna nekkini i d... Ziɣ, deg umi qqaren tamurt uraǧu. Yefka ad traǧuḍ fell-as, aɣrum ad traǧuḍ. Ayhu, gumman ad fakken. Ay a baba. Aha, ah. Ax a yelli, ax. Atan winna-inem. Efk-iyi-d kra n wagi. Ayhu, deg zgel aqi ad traǧuɣ. Awah, ẓriɣ d wagi atan yettnadi fell-i. Ax a yelli, tanemmirt. Ayɣer akka diɣ? D taɛebbuḍt-iw d tamezwarut a gma, suref-iyi. Aw! Ay, acu-t wagi? Aql-i tirgit neɣ amek? Awah, argaz-nni n zgelli iqaḍ armi d tawwurt n uxxam-is, ad s-fkeɣ yiwen meqqar. Ahat wagi d abrid. Ax wagi, efk-as-t i wergaz-im, ini-as ɣur-k t-id-fkiɣ. Azul a Ferruǧa, a si Mayli. Awah, yella wi d-ikecmen. Ayya, teqqar ad tamsut i d-iwwi, i yukan anik syagi. Meqqar nekkes aɣbel. Ih. Azul fell-awen, xedmet j'aime, abonné, ceggɛet la vidéo-agi i imeddukal-nwen merra akken ma llan, u tanemmirt-nwen, la vidéo nniḍen tamaynut.